kebo Tiprasa wngwi chwngni je hani borok wngwi chwng o yak bai kunu nijini hano mwthangwi narwknani bagwino nijini desh o tongnani bagwino chwng o yak bai vote rio. Chwng tamnani o yak bai, o yasi kongsa bai chwng tamnani buino vote rinai hai de na? Chwng buino vote riwi sadin wngwi thakai buini si sadin wng thanai. Chwng sadharon Roman script sanmani si chwng maya. Abono chini Tiprasa rok koyek jona khasiya tongkho tabukbo. Bui bai bandijagwi tongo, rang bai buhuk muthupjagwi tongo, niji bohok pungnani sudu si chai tongo phiya next generation no naiglak. Tabukni generation motamuti onek no kosto wngwi phaio. Chini ha no chwng narwk maya hwnkhe chwng olo buini ha o tongwi de tax ma riwano, road tax ma riwano, nok tongmani tax puindo se ma riwano, nwng nokhlani tax puindo se ma riwano, tabuk je chini ha no hamjakya buini ha no hamjaknai rok. Aboni bagwi chwng Tiprasa rok nijini hano no o yasi kongsa bai chwng nijini hano no vote rinai, chini bwskangni naharwi chwng next generation ni naharwi chwng vote ma rilainai. Hwnkhe jotono ang sana muchungo jotono chwng chini mari o no rilainai thansa ni mari. Hambai jotono, Tiprasa long live.